saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya wa Mũkata nĩ mwendo wa saa 1 kĩokonĩ, ngwenda kũkethya na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, twatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũyũmbe wa Yatta Robert Basil nĩwakũlya magavana atatũ ma Ũkamba kũkwatĩanĩa na Raila Odinga nthĩnĩ wa maandamano ma kũleana na silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Basil ĩngĩ easya Azimio One Kenya ungu wa Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka yĩsa kũkua andũ kũmatwaa maandamanonĩ na matukũ 20 mweinĩ ũũ, ĩndĩ Akenya nĩmekwĩyumĩlya kwa wingĩ. Lina Mũsangi na mwandĩki witũ wa maũvoo. Kavindanĩ kaa ngwatanĩo ya Azimio ĩkwĩkwatĩsw'a kũtwaĩĩsya maandamano manene mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya wiki twendete, mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Yatta kauntinĩ ya Masakũ Basil Robert nĩwavũthĩĩsye nzeke sya kwĩthĩwa atongoi ma ngwatanĩo ii makamakua amwe ma aatĩĩi moo kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya nĩ kenda kũolanga ũito maandamanonĩ aa. Azimio twĩ na stronghold kĩla vandũ. Nairobi ona nĩvo tũleadĩte nthĩnĩ wa kwĩthwa twĩ na afuasi aingĩ. Kũu mũndũ ũkwasya twĩthwa tũikua andũ kuma isio kĩvathũkany'o, ũsu nĩ mũndũ ũtesĩ eneena kyaũ. Kĩla kĩngĩ, maandamano maitũ mayĩthwa mena ũlũsani, methwa me maandamano ma mũuo. Naku nĩ kwasya andũ aingĩ maikĩa nĩmekũka. Wĩthĩe kĩla mũndũ nĩwaete wasya wake weew'ĩka na aũngama onekane, nũndũ thĩna ũla wĩvo kana kĩla kĩũtuma andũ maneenany'a nĩ ũmũ wa maisha vala ũvikie. Na kyu ĩkwasya andũ onthe ala avinyĩe, ũndũ Kenyans, kĩla vala ũĩ, kĩla mũndũ nĩ mũvinyĩe. Aa me Ilovi, meumĩla kwa wingĩ nũndũ tũyĩũnindi andũ ala me kũasa makue maetwe. Andũ ala me Ilovi nĩ eanu, na vethwa ve andũ aingĩ. Kwoou mũndũ ũkwasya andũ nĩmeũkua, ndesĩ eneena kyaũ, na tweteele matukũ 20 nĩmũkona ũndũ andũ makethwa me aingĩ, na makethwa me andũ ma Ilovi. Basil nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩtongoeswe nĩ mangavana atatũ ma kaunti ĩĩ makwate mbau ĩtambya yĩĩ ya ngwatanĩo ya Azimio kĩthitonĩ kya kũsukumĩa kũmũtetea mwene nthĩ wa Kenya. Governors maitũ nĩ kana ĩvinda ya ngwatanĩo ta twĩ Akamba nĩyĩvikie. Twaĩle ĩthwa twĩ na wasya ũmwe na tũyũka vamwe ithyonthe na tũijoin Kenyans onthe vala maĩ, mũno mũno Kenyans ala avinyĩe. Kwoou governors maitũ nĩngũmakũlya moke makwatane kw'oko na ndongoi sitũ sya Azimio, na tũithũkũmana ta twĩ timu ĩmwe. Na vala serikali yavĩtya, tondũ ngalama ya syĩndũ siendete ĩũlũ kabisa, tũyĩũngama na mũsimamo ũmwe tũyĩa serikali vaa no mũthaisye ngalama ya syĩndũ. Vala meeka mavĩtyo ta kũsakũa IEBC me moka, tũimea vaa nĩmwavĩtya. Na ĩndĩ kyu kĩmanyĩkanaa kwĩsĩla andũ me vamwe, na taya nĩ maandamano, tũyumĩla ithyonthe. Nũndũ ĩĩ ti ĩvinda ya kwasya kana naumĩla vaa ndikwata maendeeo. Kenyans twĩ na right, tũĩvaa koti. Na ũĩvaa koti nĩ right yaku ũetewe maendeeo vala ũĩ. Kwoou ngewa ya maendeeo kũtwawa vandũ vamwe nĩ kwĩthwa president aumĩte vu, kyu kyaĩle kũthela. Otherwise, vai need andũ maĩve koti, tethwa mayũkwata ũthũkũmi kana mayũkwata maendeeo ma nthĩ yitũ ya Kenya. Ruto alipata kura milioni 5,900,000. 5.9 million votes. Baba na mama walipata kura milioni 8. Ndio sababu sisi kama Azimio tunasema hatutambui Bwana Ruto kama rais wa Kenya. Kwoou IEBC taya nĩmekwenda, kana taya mũsumbĩ nũkwenda tũnenge ndaĩa IEBC team ĩla ũkũsakũa, aneenanie na timu syonthe sya upinzani, nĩ kenda aneena andũ ma Azimio viongozi, wĩthĩe timu ĩla yasakũa nĩ timu kĩla mũndũ wĩ na mũĩkĩĩo kana wĩ na imani namo. Lakini esa kũĩa andũ make, ĩtha no IEBC yake, lakini ti IEBC ya Kenya. Mũyũmbe ũũ nĩwongela kũweta kana nĩ maandamano makethwa ma mũuo na ala kĩeleelo kyamo kĩkethĩwa kũmũsukumĩĩsya mũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ kũtheesya ngarama ya mĩkalĩle. Na me maandamano ma mũuo maituma mũndũ wĩ na nduka yake avinga, kana mũndũ wĩ na biashara yake avinga. Kĩla kĩngĩ, andũ ala meũka nthĩnĩ ya maandamano, aingĩ no o namo ene mailyĩ mwĩsĩ vai kĩndũ meũseũvya, nũndũ myanya ya mawĩa nengĩ Kenya itũ vai mũndũ na myanya ya mawĩa nĩ nyivu vyũ. Na yu kwĩ kwasya andũ aingĩ ala mekũka, aingĩ moo na andũ ala avinyĩĩe, wĩtha mũndũ ũsu nde wĩanĩ, uchumi w'o mwene nĩ mũthũku, na yu na andũ ala methwa mayũka kwonany'a kana mo ene navinyĩĩe, na ĩũlũ wa ndunia yonthe, vai kĩndũ kyũkaa laisi. O na America andũ aiũ maitw'ĩka monewa mwanya wa kwĩthwa matonya kũkũna kura, nĩmaandamanaa matongoew'e nĩ Martin Luther King. Kwoou maandamano asu nĩmo matumaa silikalĩ mbingĩ syĩthukĩĩsya. Yu ũmũnthĩ silikalĩ itũ mũkaema kũandamana mayĩw'a twĩneena kyaũ. Lakini ĩla meona wingĩ wa andũ, na andũ mena thĩna, na andũ mekwasya olai ngalama ya maisha, nũndũ maisha nĩmethĩiwe me momũ, andũ aingĩ weethĩa kũsurvive kwĩna vinya. Kyu kyo kĩũtuma silikalĩ yĩthukĩĩsya ene nthĩ. Mĩatĩanĩo ĩĩ ĩendee va nthĩ ya Kenya ĩtongoeswe nĩ mũtongoi ũũ wa ODM Raila Odinga, nĩ kumana na ndongoi ĩĩ kũweta kana nĩwe wasindĩte nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu. Kwa kĩĩ, Raila ethĩĩtwe aiweta kana Mũsumbĩ Ruto nĩwaĩle kwĩvetanga ũtongoinĩ me ovo maũndũ ma kũolanga ngarama ya mĩkalĩle. Ngũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũthenyanĩ wa ĩso, mũtongoi wa ODM Raila Odinga nũnatangasie wa kwambĩlĩlya ta mũthenya wa sikũkũ kũtonyethya aatĩĩi ma Azimio ala methĩawa wĩanĩ kũvika maandamanonĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi mũthenyanĩ ũsu. Mwandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA Cleophas Malala kwĩ ĩyoo nĩũkũlilye ene nthĩ maikathi maandamanonĩ asu na ĩngĩ maikekĩe maananĩ ngewa ya kana Raila nũtangasie wa kwambĩlĩlya kwĩthĩwa mũthenya wa sikũkũ. Erastus Nzomo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. We declare that Monday the 20th of March will be a public holiday. As many of that opinion say aye. As many of the counter opinion say nay. The ayes have it. Malala nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa ndongoi ya Azimio Raila Odinga wa kũtangaasa wa kwambĩlĩlya ta mũthenya wa kũthyũmũĩa wĩa ta nzĩa ĩmwe ya kũnenge aatĩĩi make mwanya mũseo wa kũvika maandamanonĩ manene ala ũvanĩĩe ũtwaĩĩsya mũthenyanĩ ũsu mũsyĩnĩ wa Ilovi kũleana na maũndũ mana ma silikalĩ ya President William Ruto ta wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle na ũseũvya wa nzama nzaũ ya ũsakũani IEBC. I was surprised yesterday when I heard the ODM leader saying that 20th is going to be a public holiday. As the Secretary General of the ruling party, I want to tell Kenyans that 20th is a working day. Wake up early in the morning, go to your normal hustle. Vijana hapa nje, mazee, choreeni historia ya maandamano. Eh? Hao wakubwa wanakutoa kwako, wanakuweka kwa streets, unapigana na watu wao, wanakula mishahara kubwa huko ng'ambo, si ndio? Vijana wamekuwa huko Yala, wanakula mishahara na wewe unatupa mawe. Sasa wewe ukitoka kwa nyumba yako ukuje uvunje kibanda, kibanda yenye mama mboga huwa anakukopesha sukuma, kesho utakula wapi? Seneta ũũ wa tene wa Kakamega nĩwaweta wa kwambĩlĩlya ta mũthenya ta mĩthenya ĩla ĩngĩ, vala wamwenda Odinga aete mũsyĩ wake maandamanonĩ asu nĩ kenda Akenya mamanye kana nĩwĩyũmbanĩtye kũandamana. I've been informed that on 20th, Winnie Odinga will be in Arusha, in a hotel, enjoying to see you sweat in the streets of Nairobi. So we are telling Raila Odinga, before you tell people's children to come on the streets on 20th, bring Winnie Odinga on the streets. We want to see Mama Ida Odinga also on the streets. We want to see your sister, who is a woman representative in Kisumu, on the streets. We want to see Oburu Odinga leading the people on the streets on Monday. That is when we shall realize that you are a genuine person. But the issue of you sending innocent family members of innocent Kenyans to the streets, we are not going to entertain that as a government. We shall operate within the precincts of our constitution. We shall operate within the limits of our constitution to allow demonstrations because they are encapsulated in our constitution. But we shall not sit back as we watch you take advantage of our people. Nthĩnĩ wa mĩao ya Kenya, no minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ waĩle ũtangaasa mũthenya wa kũthyũmũĩa wĩa kwĩsĩla ĩthangũnĩ ya silikalĩ ya Kenya Gazette. Malala nĩwatũmĩa ĩvuso yĩĩ na kũthambalala ĩũlũ wa ũneeni wake wa vau ĩtina wa kũvunzwa kwa syama ila syĩ nthĩnĩ wa Kenya Kwanza na kũlika kyamanĩ kya UDA, vala waweta kana vai mũndũ ũkũlasimĩthw'a kũvunzĩa kyama kyake. No nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ na andĩki ma maũvoo, vala ũla ũnaĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya KANU Nick Salat walika kyamanĩ kya UDA. Aineena, Salat nĩwatũla mũtĩ Odinga nũndũ wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ ya kũleana na ũtongoi wa President Ruto. What we seek is that Kenyans, elections have come and gone. Let us now stay focused. And if you have ideas that this government doesn't have, what's wrong with using the right channels? Yes. to say, bring them instead of using masses, na imeenda kabisa. Tulijaribu mbinu zote na ikaenda. Na imeenda. Tafadhali Wakenya, it is an insurrection. Don't be lied about that there is anything that will come good out of that day. It is called an insurrection. Mwisho kuongea kwa Council of Elders ni Mzee Christopher Makokha. Kavindanĩ kau nake President William Ruto nĩwamũkany'a Raila ĩũlũ wa kũvalaany'a mũuo wa nthĩ na kwananga malĩ ya ene nthĩ kwĩsĩla maandamanonĩ asu. Maandamano yote amepanga kwa miaka 40 ni ya fujo. Watu wanaharibiwa mali yao, watu wanapoteza biashara zao, damu inamwagika. Anatuambia ati amebadilika leo, ati atapanga mambo, ati maandamano ya amani. Mimi sina shida kama rais apange mambo ya maandamano ya amani, lakini mimi nataka nimpatie ushauri. Aketi chini na polisi, wakubaliane hiyo maandamano itakuwa ya amani kwa njia gani. And we must tell my good friend Raila Odinga, you cannot, enough is enough. You cannot continue to blackmail the country. Ndilivotea vilingi wa maũvoo nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ĩtina wa syĩko sya ũwau wa kĩvinduvindũ kũwetwa kauntinĩ ya Masaku, Ũkamba wa Athi River, yu silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩyongelangile mũungu wa ũthoosya wa lĩu wa kũtũũsya ndee wa malelũ. Kwĩanana na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, silikalĩ nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o maĩlu kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau ũũ wa kĩvinduvindũ isionĩ ila ingĩ kauntinĩ ya Masaku. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũnini wa ngavana ndaneena na andĩki ma maũvoo vaa nza wa ovisi wake ũla wĩ Mĩw'anĩ kauntinĩ ya Masaku nĩwaumbũla kana syĩko sya ũwau wa kĩvinduvindũ kana kolera nĩsiendee kwaoleka kwa kĩlungu kĩnene, ũndũ ũla waumbũla kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti nĩyĩkĩĩte mawalany'o ma kwaĩla ma kũmina ũwau ũsu. Andũ asu aingĩ ala manaetie korona kũũ, ũmwe anaumĩte Kajiado, elĩ manaumĩte Ilovi. Elĩ manaumĩte Ilovi, na ũmwe anaumĩte Kajiado. Kwoou kĩĩ no kĩndũ tĩeteiwe kũũ andũ maitũ maikengwe na kũpanic kana maũndũ maingĩ. Nĩtũtatĩte ũndũ tũtonya as a county government. Na Ĩngĩ ndakũlya ambunge maendee na ũsukumĩa silikalĩ ya katĩ nĩ kenda ĩvikĩe ũnyaĩĩkya mbesa kwa kaunti syonthe, na ene nthĩ matonya ũtanĩa matunda ma silikalĩ sya mũtiũko kwa kũkwata ũiiti katĩ wa maendeeo angĩ. Tĩkĩte nũndũ ngwatanĩo ya county government ya Masaku na national government, mbesa ila syelaũka, ila syaĩlĩte ũnewa county sitũ, mbesa ila sya mũthya syelaũka kũũ syelaũka mwai wa 10 last year. Ayũmbe maitũ ala me National Assembly na Senate, nĩngũmakũlya kwa ndaĩa, sukumai devolution ndĩkakw'e mokonĩ, ĩ mokonĩ menyu. Sukumai mbesa sya county sietwe. Na mbesa ii mũkũallocate, mwĩ kũũya mbunge, mũkaallocate, mũkanenga departments sya serikali ila syadevolviwe, tafadhali ũngamyai kĩndũ kyu. Mbesa ila siũthi ministry ya kĩw'ũ indirectwe ithi katika counties. Mbesa ila siũthi kwa ministry ya health, neenanĩai na national government, mbesa isu ithi i strengthen devolution. Mbesa ila siũthi kwa agriculture na any service that has been devolved, please stop funding them. Channel that money to the grassroots level through devolution and we will do a super job. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ minista mũveani wa ũiiti, Doctor Daniel Yumbya, ũla umbũla kana kũvikĩa vu, syĩko nitheete kwa kĩlungu kĩnene kwĩ ũmũnthĩ, vate kĩko o na kĩmwe kĩnaandĩkĩthw'a kya ũwau ũsu wa kĩvĩndũvĩndũ. Ndakũlya ene nthĩ maendee na kwĩtha me metho, vala ĩngĩ waelesya kana mũũngũ ũla manekĩĩte wa kũsiĩĩa atandĩthya kũta malĩu ũtee wa lelũ nũkũendeea nginya vala ũwau ũsu ũkaweta kwĩtha e mũthelu nthĩnĩ wa Ũkamba wa Mavoko na isio ingĩ vaa kauntinĩ ya Masaku. Andũ ala manakwatawa nĩkyo ĩsoma ĩelĩ, ĩyoovana ĩũmwe, no mũnthĩ vai mũndũ o na ũmwe ũnakwatwa. Kwondũ ũu, twĩasya kana jitihada isu kana wĩa ũsu ũtethiw'e nũtethisye vanene. Ananchi maendee na kwĩka ũndũ meũvundĩw'a, ti ma Mavoko me oka, o na ma Masaku yonthe. Kĩla mwananchi athambe moko ĩvinda yonthe, na maitũmĩa syoo maieka ũthi kĩthekanĩ, nũndũ mũdudu wa korela ũsambazawa nĩ kyoo kyakwatĩkana. Makambuni ala me Athi River nĩmananengiwe onyo meewa takataka ũla mekwĩkĩa kĩw'ũ kĩw'ũnĩ kya Athi River, kĩw'ũ kyu kyonthe kĩla kambuni yakwatĩkana nĩkũvingwa. Nake minista mũveani wa maũndũ ma mĩthyũũko, Doctor Consolata Mutisya, nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũthũkũma kwa vakuvĩ na maovisaa ma inspectorate nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana atandĩthya ala matekũatĩĩa mĩao ya ũtheu nĩmosewa matambyo, ndakũlya ene nthĩ namo kwĩthĩwa me metho na kwĩka kwĩkya kĩko kũla kũtaĩlĩte. Namo as officers maitũ ma inspectorate nĩmanathũkũmie mũno kũhakikisha kana ala meũta malĩu ũtee wa lelũ nũndũ nũnaũngamiw'e, ala mateenda kwĩvetanga makwatwe matwawe kotinĩ nĩ kana tũmaintain ũtheu katika kaunti itũ ya Masaku. Kwoou nĩenda o makũlye ona mosu ma inspectorate, our officers, methe me keen malilye kana ũtheu nĩwaiwa. Ala meũlita places of public, wĩkangya takataka kĩla vandũ, timũkũlya, kwĩvo vaumaa kĩko. Ve bins siĩtwe kĩla vandũ in our county, enda wĩkye at the designated place. Ndũkaunye o takataka wĩkye anywhere. Vau nĩvo ũwau ũkuma. Make sure takataka waku, ketha ndũũnengana ũkue nĩwavĩvya, kana nĩwenzea nthĩ like compost, nĩ kana wĩsethĩa Masaku yitũ nĩ ntheu. Kũvikĩa vu syĩko 51 sya ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ nĩsyo syandĩkĩthĩtw'e vaa kauntinĩ ya Masaku. Andũ thanthatũ maendee na ũkwata ũiiti, ũmwe aminĩte ũvuũtĩwa na kũvũa vyũ ũwau ũsu, na mũthanthatũ maminĩte ũtiwa nĩ thayũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza ovisi wa mũnini wa ngavana ũla wĩ Mĩw'anĩ kauntinĩ ya Masaku. Ene isionĩ sya Maisha Mazuri, Matungulu ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masaku nĩmakũlya silikalĩ ya Masaku kũsisya thĩna wa kĩao kuma kĩsionĩ kĩu kũthi ngalĩko sya ũtoonĩ na kũngĩ kwa vata. Maineena na vilingi wa maũvoo, asu nĩmawetie kana ĩvindanĩ yĩĩ meteelete mbua nĩvatonyeka makethĩwa na thĩna kũinganĩsya ũsĩ wa kwa Kasengi nthĩnĩ wa ndambũka syoo, na mũno syana sya sukulu, maikũlya atongoi kũsisya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ kũla kũtiĩlĩtwe na ĩtina. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya ngewa. Mavaa maelesya kana mĩtambũkĩle yoo yĩna mathĩna manene ĩtina wa kwĩthĩwa nzĩa vaa syĩndĩe na ũthũka. Mo mayĩsa kwosa vata na wĩseũvĩsya nzĩa, o na kwĩthĩwa kĩla maseũvĩtye kĩtamatethya kwa ĩlungu yĩasa. Kĩao kĩĩ maweta kana kĩthĩtwe na thĩna mwingĩ kĩteũthĩnĩkĩwa, na ne nzĩa ĩmwe ĩla yaĩle ũtũmĩka nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ maithi kũndũ kĩvathũkany'o. Sĩnĩ ninyie nthengeeye, nũndũ no ta 100 meters kuma ũsĩnĩ kũi ũtoonĩ. Na ĩndĩ thĩna witũ mũnene nĩ kĩao, ũndũ twaĩle kwaĩĩa. Nĩ nzĩa vaiĩ, nũndũ mwasisya kasĩla kala kevo, tũnasũvangĩsye o na moko, na mheshimiwa witũ Lucky nĩwaisye ayĩtya kula, tũmũnenge mavata ala twĩ namo, na nĩtwamũnengie. Na ndaatema vaa kwitũ. Kĩla kĩvo nooke ambĩĩe ũtoonĩ, oka ũlika ũsĩnĩ, aĩĩe mũingo Maisha Mazuri. Nũndũ atema atemie Maisha Mazuri, ooka ũvika vandũ ndaavika ũsĩnĩ. No ũsĩnĩ nĩw'o thĩna. Mwĩamba ũsisya kũũ ũsĩnĩ kwĩna thĩna, mũteũsisya kũũ ũya ũtumonĩ kũte na thĩna. Aa maweta kana ĩvinda ya mbua na yu yĩangĩe kua vethĩawa na thĩna mũnene ĩla syana siũthi masukulunĩ. Mena thĩna wa kũinganĩsya kĩaonĩ kĩĩ kwĩthĩwa vethĩawa na kĩw'ũ kingĩ ĩvindanĩ ya mbua. Na yu mbua yathengea nĩvatonyeka makethĩwa ĩngĩ na thĩna mũnene wa kũinganĩsya ũsĩ ũũ yĩla maendete kũndũ kĩvathũkany'o ta masukulu. Na ĩla kwaua, vaa ũsĩnĩ ũũ witũ nĩtwĩthĩawa na thĩna mwingĩ wa kwaĩĩa. Na syana syĩthi sukulu, iminaa kyumwa kĩima kana mwei mũima maithi sukulu nũndũ wa thĩna wa kĩao, vate kĩao. Kwoou nĩngũkũlya ngavana witũ, MCA witũ, na MP witũ atonye kũtũseũvĩsya kĩao kĩĩ ĩla kwĩ mbua, nũndũ twĩ na thĩna mwingĩ wa kwaĩĩa ũsĩ. Wĩ mũisyo wa kũinganĩsya mbũsĩ meweta kana vethĩĩtwe na thĩna mũnene, amwe maitiwa nĩ thayũ ĩla meũkĩlanĩlya ũsĩ ũyũ, o na ĩngĩ kũvikĩa na kwasya mathayũ kĩw'ũnĩ nĩ kwa vandũ vaseo va ũkĩlanĩlya. Ĩngĩ, nĩvatwaĩwa andũ mũno nũndũ wa ndia ĩla yĩvo. Ndia ĩla yĩvo, nĩnakuie mũndũ, analika nthĩnĩ, na anakw'a. Kwoou nĩngũkũlya ngavumenti yitũ ya Kenya ĩtũseũvĩsye kĩao kĩu. Wendi woo mũnene nĩ atongoi kũlikĩĩla kũtetheanĩsya na kũĩkĩĩthya kana thĩna woo nĩwasũngĩwa, kũsisya mũno mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Nĩenda waheshimiwa ala maumie ivĩlanĩ moke matũtetheesye. Tũla ũkwĩtwa Movati nĩwookie nooka na asisya na anengana kyathĩ kya nũkũka, lakini Movati ndaaĩsa kũka. Na tũyaaĩsa ona ũtethyo kuma ĩvinda yu kũka ũvika ũmũnthĩ. Tũyĩũkaĩa ngavana ndwaisye ũtongoi wa mama ti ũndũ ũmwe wa mũndũũme. Kwa sisya ũtongoi wa mama ĩ, wĩany'e tei ata, wĩ tei na syana syaku ata, nĩ kana twone ũtethyo waku, nĩ kana yĩngĩ tũkwĩkĩe kĩvĩlanĩ. Laki naku ũtongoi waku ndũkatw'ĩke wa Ngũlũnĩ, vandũ Ngũlũnĩ wĩ Matũngũlũ West, nĩ kana yĩngĩ ũitwĩa nĩtwamwĩkie, twĩthaa twĩsĩ ũndũ watwĩkie, lakini ndũkasyae watwĩkie meko ma nzeve matevo na matoneka. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ekali 400 kĩsakinĩ kya Owino Uhuru ngalĩko sya Mikindani kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmatĩsisye kwĩkala nza wa koti wa mawĩthyũlũlũko nginya yĩla ũtw'o wa ĩkoanĩo ya kũtũngwa ngalama kana kũtũngĩwa ngalama yĩtiwa. Ene nthĩ aa nĩmathakĩtye ĩkoani kotinĩ wa mawĩthyũlũlũko mwakanĩ wa 2016 mayenda kũtũngĩwa ngalama ĩtina wa ikw'ũ, wanangĩko wa mawĩthyũlũlũko na ũwau, ila ietetwe nĩ nzeve nthũku kuma kambunĩnĩ wa mavia ma lead kĩsionĩ kĩu. Angelina Mose nĩũtũmbanĩsye ngewa. Matongoew'e nĩ Phyllis Omido kuma ĩkundinĩ ya Centre for Justice na ĩla ĩthĩnĩkĩaa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko na ũtongoi, ene nthĩ aa nĩmawete kana nĩmakwĩkala nza wa koti ũũ wa mawĩthyũlũlũko nginya Wakatano yĩla ũtw'o wa ĩkoani yoo ũkavikĩĩa kumw'a. Nyuma yenu ni widows, widowers and orphans of Owino Uhuru ndio wamesimama mbele yenu. Owino Uhuru tuko mtu 4000. Tungekuja sote, lakini tuliamua wale ambao wameathirika zaidi waje hapa leo kupiga kambi. Tulisikia ile matamshi ya Justice Wasame kuhusu kesi yetu na tukadhalilishwa sana, tukashikwa na butwaa. Kwa nini judge mzima aongee vile kuhusu kesi yetu? Ene nthĩ aa matwĩsye maandamano kuma ngalĩko sya Mikindani nginya kotinĩ ũũ. Ĩkoani yĩĩ yaĩlĩte kumĩsw'a ũtw'o mweinĩ wa 12 mwakanĩ mũvĩtu, vala wakũĩsw'e nginya mweinĩ wa kelĩ matukũ 17, na kũkũĩsw'a savalĩ ya katatũ mweinĩ ũũ wa katatũ matukũ 17, vala Phyllis ũkũweta kana ene nthĩ aa nĩmathĩnĩkĩte mũno mayenda aki ĩvikĩĩe kũkwatĩkana. Hawa watu wameathirika, watoto, wamama wamezika watoto wao, wanaume wamezika bibi zao. Kuna wanawake ambao wombs zao zimetolewa, hawawezi kuzaa. Wanangoja haki kutoka kwa wale ambao walishiriki katika kuwaathiri. Nthĩ aa na ala makwatie wasyo mũnene kumana na sumu wa lead nĩmonany'a kũmakw'a kwoo nĩ ũtw'o ũũ kũkũĩsw'a. Jackson Wanyama nũkũweta kana nĩwaisye mũka wake na syana ilĩ nĩ kumana na sumu ũũ. Nimepoteza watoto wanne nikizika. Bibi mwenyewe nimezika. Nina uchungu sana, nikisikia kesi inaahirishwa. Kwangu mimi nasikia uchungu sana. Nataka haki ifuatwe, kila mtu apate haki yake. O na wĩ o vo, Janet Ongira nũkũweta kana mwanae ethĩĩtwe ate kũtembea nesa, o vamwe na kĩlĩko kyake kũkũnĩka nĩ sumu ũũ. Kama mzazi, niko na mtoto aliathirika na sumu hiyo ya moshi. Ninio yake ilikuwa ni 28, ambapo mtoto hata kwa mfupa zake za mguu zilikuwa zimeenda hivi. Imenigharimu sana ili akandwe, hizo mguu hazijakuwa sawasawa mpaka hii leo. Yu ene nthĩ aa nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ĩvikĩĩe kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana mavikĩĩe kũkwata aki kwa mĩtũkĩ. Ovisa wa maũndũ ma kũkitana na mbanga ĩkundinĩ ya Muhuri, Francis Auma, na ũla ĩkwatĩanĩte na ene nthĩ aa nthĩnĩ wa maandamano aa, nĩwaweta kana ti ũndũ mwaĩlu kũlea kũnengane aki kwĩ mĩsyĩ ĩĩ na ĩla yakũnĩkie kwa nzĩa kĩvathũkany'o nĩ kambuni ũũ wa kũtheũkya lead. Judges, swali moja. Judges wa Kenya, mnatuudhi na mnazidi kutuudhi. Kesi za ushoga mnajua kupitisha, lakini ya Owino Uhuru inachukua miaka 14 tuking'ang'ana nayo. Ma judges, you are letting us down. Sijui mnafanya nini. Na leo nimebeba paka nguo. Leo sitoki hapa mpaka Owino Uhuru ipate haki yao. Owino Uhuru, eh? Owino Uhuru, eh? Tunahitaji haki ikapate kupatikana kwa mayatima wale wamefelewa na wapendwa wao. Kuna watu wamebaki hapa hawana baba, kuna watu wamebaki hawana wazee wao, wamebaki mayatima na wajane. Kwa hivyo haki tunahitaji. Sema kuwa enough is enough. Imechukua miaka 2, imechukua miaka 2. Appeal kesi wanaipostpone, wakiipostpone, wakiipostpone, wakiipostpone. Ingekuwa ni kesi ya matajiri, wangekuwa washapata ridhaa mara moja. Tuangalie LAPSSET, watu wamelipwa. Tuangalie communities za kule Kalenjin wameingia forest, wengine wameregeshwa, wengine wamelipwa, IDPs wamelipwa, lakini watu wa Owino Uhuru ndio wanaonewa, manake wanasemekana ni watu duni, watu wamekufa. Kwa hivyo sisi leo tuko hapa kwa kuonyesha dunia kuwa tumeghadhabika. Tarehe 17 watatoa hiyo judgment, wataka wasipostpone tena, manake imekuwa kama kawaida au kupostpone. Watu wamekufa, watoto wamekufa, wanyama wamekufa, binadamu wamekufa pale Owino Uhuru, na nobody talks about it. Magistrate Anne Omolo kotinĩ ũũ wa mawĩthyũlũlũko kwĩ mwainĩ wa mũonza mwakanĩ wa 2020 nĩwaumisye mwamũlo wa ene nthĩ aa 400 kũnengwa kĩmanza kya silingi bilioni 1.3 kwa kĩla ũmwe nĩ kumana na kĩkw'ũ, ũwau na wanangĩko wa nzeve kuma kambunĩnĩ ũũ, vala ĩkoani yĩĩ yĩ katĩ wa mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko na ũima wa mwĩĩ, NEMA, na kambuni wa mathangũ wa EPZA, o vamwe na kambuni wa kũthesya syũma wa EPZ. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Base Commander wa maovisa ma lelũnĩ kauntinĩ ya Kitui Kĩmeu Mwasya nĩũtongoesye ĩseso ya kũnengane maũvundĩsyo ma ũtwai wa tũmota kĩeleelonĩ kya kũolanga mbanga sya lelũ, na mũno kwa atwai ma tũmota Kitui. Ĩseso yĩĩ yĩtwaĩiw'e kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kitui Stadium, vala Mwasya ũwetie kĩeleelo kyoo nĩ kũĩkĩĩthya tũivikĩĩa mwakanĩ wa 2030 nĩmatheesya mbanga sya lelũnĩ kwa kĩwango kya ĩũlũ. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Base Commander wa maovisa ma lelũnĩ vaa kauntinĩ ya Kitui Kĩmeu Mwasya yu nĩwambĩĩsye ĩseso ya maũvundĩsyo kwĩ atwai ma tũmota vaa kauntinĩ ya Kitui kĩeleelonĩ kya kũolanga mbanga sya tũmota na ila syĩthĩĩtwe syĩkathĩĩte mũno. Ĩseso ĩla yambĩĩsw'a kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kitui Stadium vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala atwai ma tũmota mbee wa 300 makwata maũvundĩsyo ma ũndũ maĩle kwĩkĩĩthya ũtwai mwaĩlu ĩla me malelũnĩ. Na ũmũnthĩ ũũ twĩ na sensitization vava, na nĩ na experts mo ma safety. Twĩ na andũ aingĩ, about 300 people, tondũ mũmona vaa, na angĩ mengalĩte me vaa ĩtina meũkĩte kũ participate. Andũ meonekana matukũ aa ta meta nĩmokaa, nĩmaeletwe sensitization ĩno, na mena interest. Nĩtwamaelesya, nĩmaelew'a nĩ expert ũsu wa road safety, na kwa nĩnamelesya mĩao ĩla maĩle kwĩka, na onthe methwa me positive mũno. Nĩmatũassure kana they are going to change in future, wĩsa ĩthĩa twĩ na minimum accidents kana zero accidents. Aim yitũ nĩ tĩivika Vision 2030, wĩsa ĩthĩa we have got zero accidents sio involve motorbikes. Mwasya nĩwaweta twĩvikĩa mwakanĩ wa 2030 mavanĩte kũtheesya mbanga sya lelũ kwa wingĩ, ũu wĩũka kavindanĩ kala viasala ũũ wa ũtwai wa tũmota ũendee na kwingĩvĩa mũno, vamwe na atwai ma tũmota na ala methĩĩtwe melika ũtwainĩ ũũ kwĩthĩwa mate na ũmanyi wa kwĩana. Ĩvinda yĩĩ tũendete nĩ ĩvinda ĩthũku, nĩ ĩvinda ĩseo ya Kĩklĩsto, lakini andũ methĩawa mena excitement mbingĩ mũno ĩvinda yĩĩ. Twĩmũkũlya na ndaĩa kenda andũ matwaĩwa mĩtokaa o mbola, na ala manyusaa syĩndũ syoo maikanyw'e matwaĩte mĩtokaa, na manyw'a manyw'ĩĩa, na ala angĩ mayĩkala mũsyĩ, kana ũimantha ndeleva wĩna driving license ũtanyw'ĩte amũtwae vala mwendete. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, atwai aya ma tũmota nĩmakwata ĩvuso ya tũmota twoo kũthũimwa na kũseũvw'a kũla kwĩna thĩna nĩ mavundi ma tũmota na ala maumĩte kambuninĩ ũmwe wa ũthoosya wa tũmota, vala kambuni ũũ wĩ ngwatanĩo na avisa ũũ wa maovisa ma malelũnĩ, vala namo atwai ma tũmota mendeka kwĩthĩa me metho ĩla me malelũnĩ. Ũmũnthĩ twĩ kũũ Kitui twetete free service clinic, ambayo nĩ ta kũ give back kana nzĩa ya kwasya asanti to kũla kwĩ ala mathoete tũmota twa Honda. Ũmũnthĩ twĩ na target ya kũnenga andũ free oil, andũ 275, na nĩtwavikĩa kũvikĩa namba ĩsu, na o vamwe na kũnengane free oil, nĩtũnenganae kana nĩtũkĩthasya safety training, ambapo twĩonia andũ ma tũmota ũndũ mota tayaĩle ũtwawa, helmets ilĩ, ka passenger ethĩwa nĩmũkuĩte lasima ethĩwe na helmet, reflective vests, kana in short, riding gears. Kũu kyelelo kya ũmũnthĩ nĩ kũka kwasya asanti. Aa nĩ amwe ma atwai ma tũmota na ala makwata ĩvuso ya kũseũvĩsya tũmota twoo ĩvindanĩ ĩĩ ngalama sya mĩkalĩle syendee na kwambata, vala maweta ũũ nĩ ũtethyo mũnene kwoo kũkwata ĩvuso ta ĩĩ ĩte ndĩvi. Nĩmatũokoa vanene nũndũ ona ũmũnthĩ ve andũ bike syoo almost iminĩte ta syumwa ta itatũ sitasenzwa oil nũndũ wa economy. Walilya Andũ matetheka mũno nũndũ wa economy ĩla kwĩthĩtwe andũ methũkũma mate na, metha navinyĩĩe mũno, na kwoou nĩmookĩlya mota, nĩmatethya andũ aingĩ, na andũ aingĩ nĩmatetheka kwĩsĩla service ya oil ũmũnthĩ. Mauta ma ngalĩ ala nĩmo tũnyusaa, we are very sorry nũndũ nĩmongelekile thooa ĩngĩ. So ve na thĩna na ve na challenge mũno. Etha nĩtũkuaa twĩ avinyĩĩe before nũndũ wa kũa wa 78, na yu nĩmongelekile ĩngĩ na silingi 3 kana 4. Nĩtũkwĩw'a silikalĩ yitũ ĩtũtwaĩte vala vaĩlĩte. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kitui Stadium vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo yĩtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Twĩthĩwa yu twĩlika kĩlungunĩ kya kelĩ kya kũmanya maũvoo ala me mathangũnĩ. Ndũkathi vaasa, tũsyokethete nĩ Faith Mackenzie wa Mũtũnga.